USA-p præsidentia Donald Trump nunatsinni suliffissanik nutaanik pilersitsiniarluni dollarinik milliardilikkaanik aningaasaliinissamut piareersimanerarpoq. Taamatut oqariartuuteqarnera Inatsisartunut qinersinermut sunniuteqarsinnaasorineqarpoq. Sunniuteqarsinnaavoq. Sunniuteqarsinnaavoq ugguunaatigut aningaasatigut pisariaqartitserujussuarpugut. Inuugujoq, Inatsisartunut qinersinissamut ulloq ataasiinnanngorpoq. Nalunaaqutarlu arfineq-marlunngormat Qanoora aallartinneqarput, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. USA Kalaallit Nunaanni suliffissanik nutaanik pilersitsiniarluni dollarinik milliardilikkaanik aningaasaleerusuppoq. USA-p præsidentia Donald Trump inoqatinut attaveqatigiittarfikkut Truth Socialimi allappoq. Inatsisartunut qinersiliivinnitsinni USA-p præsidentia Kalaallit Nunaat pillugu isummersoqqippoq. Kalaallit Nunaallu suli pilerigilluinnarpaa USA-mullu ilanngukkusukkutta tikilluaqqusaanerarluta, Trump allappoq. Tamatuma saniatigut USA Kalaallit Nunaat innuttaasullu pisuunngortinniarlugit piareersimasoq Trumpip inoqatinut attaveqatigiittarfikkut Truth Socialikkut ataasinngornermi unnuakkut allappoq. USA-p præsidentiata Donald Trumpip nunatsinni suliffissanik nutaanik pilersitsiniarluni dollarinik milliardilikkaanik aningaasaliiumanera Inatsisartunut qinersinermi nunanit allaniit sunniiniartunut ilaaginnarpoq. Politikki pillugu immikkut ilisimasalik taama naliliivoq. Ilimagivara upperisariaqaripput. Nalileruminaattorujussuugaluarpoq tassami maluginiarparput piffissami kingullermi maani suleqataasa ilaat, siunnersortigisimasaasa ilaat, nunarput tamakkerlugu angalavoq, tusatsiakkallu naapertorlugit, uanga taanna soorunami uppernarsarsinnaanngilara, tusatsiakkat naapertorlugit aningaasaliiffissanik inunnik oqaloqateqaqattaarsimavoq. Aqagu qinersilerpugut. Imaat, aamma tassunga sunniuteqarsinnaava? Sunniuteqarsinnaavoq. Sunniuteqarsinnaavoq ugguunaatigut aningaasatigut pisariaqartitserujussuarpugut, qinersisartoqarpoq, politikereqarpoq, taamannak pisariaqartinneq soorunami aamma ilumoorpoq, nunatsinni aningaasanik pisariaqartitserujussuuvugut. Una naalagaaffinngornissaq kisimi pinnagu kisianni aamma nunatsinni pisortat aqutaat annertoorujussuarmik aningaasaliiffigineqarnissaminnik pisariaqartitsipput. Taamaattumik, ja, sunniuteqarsinnaavoq. Inatsisartunut qineqqusaartoqarnerani ulluinnarni atukkat eqqartorneqarnerupput. Angutit marluk politikkikkut nalilisartut KNR TV-mi ippassaq pulaartuunerminni taama oqarput. Kuupik V. Kleist aamma Jens Sederaq Poulsen KNR TV-p aallakaatitsiviani sapaammi unnukkut pulaartorineqarput. Tassalu Jens Sederaq Poulsen aamma Kuupik Kleist, tamassi tikilluaritsi. Taakku qineqqusaarnermi suut immikkut maluginiarnerlugit isummersorfigaat, qinersisartullu ulluinnarni atukkat eqqartorneqarnissaat kissaatiginerugaat Kuupik V. Kleistip maluginiarpaa. Tassa pisiassat akitsoriartorput, qaammammusiallu ilinniarnermusiallu. Tassaapput ulluinnarni atukkanik tunngasut. Soorlu peqqinnissaqarfik, ilinniartitaaneq, angallanneq, assigisaallu. Qineqqusaarnermi eqqartorneqartut allaanerunissaat ilimagisimagaluarpaa. Uanga naatsorsuutigigaluarakku annerulaartumik nunarsuarmi ila pisut taavalu USA-p nunatsinnik pisiariumanninnera. Taakku tamakkua sammineqalaassasut. Kisianni soorlu sammineqanngivissungajavipput. Jens Sederaq Poulsenip aamma maluginiagaasa ilagaat nunatsinni innuttaasut ulluinnarni atukkatik eqqartorneqarnissaat pisariaqartinnerusimagaat. Naalagaaffinngornissaq nunanilu allani pisut uagutsinnut sunniutaat eqqartorneqarnerunissaat ilimagisimagaluarpaa. Pisiassat akii, sulisartut atorfillillu akissaataat, meeqqat angerlarsimaffiit avataanut inissinneqartartut tamakkua malugivakka assorujussuaq sammineqarusuttut. Aqagu qinersilerutta kingullermik qinersinermut sanilliullugu qinersiartortussat qanoq amerlatigissanersut eqqoriaruminaatsinneqarpoq. Naliliisartulli neriuutigivaat tamaat oqartussaaqataanerat atorluarlugu qinersiartortoqarluassasoq. Killiffipput eqqarsaatigalugu inuit amerlanerusut oqaasissaqartariaqarput aammalu aalajangeeqataasariaqarput kikkunnik aqutsisoqarusunnerlutik. Qinersiartortut ikileriarnissaat aarlerinartoqartikkaluarlugu qineqqusaartut inuusuttortaqarluarneri neriuuteqalersitsivoq. Qineqqusaartut akornanni inuusuttorpassuaqarpoq. Taakkualu neriuppunga katersisinnaassasut qinersisartunik. KNR TV-kkut immikkut ilisimasalinnik naliliisitsineq ippassaq takusimanngikkukku nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavat. KNAPK ilaatigut tigoriaannarnik aningaasaateerutilersoq Qanoruumi tallimanngormat sammivarput. KNAPK-mi siulittaasuugallartoq KNAPK-p aningaasaqarnera pillugu ataatsimeersuartoqalerpat naatsorsuutit aatsaat akuerineqareerpata annerusumik oqaaseqarsinnaanerarpoq. Aamma tassunga malillugit ataatsimeersuarnerup ukioq manna pingajussap eqqartorpagit annertunerusumik oqaaseqartoqarsinnaavoq. KNAPK-p siulittaasua Nikkulaat Jeremiassen pisortarlu Vittus Qujaukitsoq tamarmik Inatsisartunut qineqqusaaleruttorput. Taavalu tassa aqagu pissanganassaaq qanoq ittoqarumaarnersoq qinersineq naammasseriarpat naatsorsuutigivara aqaguagu siulittaasoq oqaloqatigisinnaassallugu. KNAPK-p ataatsimeersuarnissaa pillugu siulersuisuunerit ataatsimuulerpata ataatsimeersuarnissaq sumiissanersoq paasinarsissasoq siulittaasuugallartoq oqarpoq. Ajornanngippat soorunami piffissaq qanittumi eqqissiveqarniassammat taamatut taallugu. Piffissaq qanittoq qaquguuvoq? Tassa siulersuisuunerit tamarmiusinnaaleriarutta Nikkulaat paaseriarlugu qanoq inissikkumaarnersoq taava tamarmiusumik oqaluuserissavaat qaqugu sumilu pisinnaanersoq. Aamma naatsorsuutit 24-moortut naammassisat atsiukkat utaqqeqqaartariaqarpagut. Siulittaasuugallartoq Jens Meeraq Lyberth kommunalbestyrelsimut aamma nunaqarfinnut aqutsisunut qilanaassanngortippoq. Avannaata Qimussersuanut anguniunnerit naammassipput. Peqataasussani 28-usuni siorna pissartaasoq angutinngilaq. Taamaattumillu nutaamik pissartanngortoqartussanngorpoq. 2023-mi Avannaata Qimussersua Sisimiuni ingerlanneqarmat maani ingerlanneqarpoq. Ukioq mannalu tamaani aamma ingerlanneqassaaq. Sisimiuni Oqummiannguup Tasiata sikuaniit marsip 29-ani Avannaata Qimussersuani aallarfiullunilu apuuffiussaaq. Qimussertartut 28 qimmillu 300 sinneqartut sukkaniutissapput. Anguniunnerit amerlanerpaartaat arfininngormat naammassineqarput. Suu, tassa anguniunnerit tamarmik pereersimalerput Sisimiuni Upernaviup anguniuffia ilanngullugu. Ukioq kingulleq Avannaata Qimussersuini pissartaasoq Thomas Thygesen saattunersoq anguniunnermi tulliminut takuara 20 sekundiinnarnik inuuttoorluni angutinngitsuusungartoq. Taamaalilluta allatut oqaatigalugu tassa nutaamik pissartanngortoqartussanngorpoq Avannaata Qimussersuani. Avannaata Qimussersuanngorniuttussat aqqi nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavasi. Innarluutillit ulluni makkunani Italiami uilerneranni kalaallit marluk sisorartartut peqataapput. Jonna Maria Larsenip nunarput sinnerlugu peqataatitaagami tulluusimaaruteqarpoq. Special Olympics World Winter Games Turin 2025, tassa Italiami illoqarfimmi Torinomi innarluutillit OL-ernerat ippassaani aallartippoq. Ingerlalluarpugut suu. Innarluutillit OL-ernerat nunanit assigiinngitsunit 102-nit peqataaffigineqartumi unammisartut 3125 peqataapput. Taakkunannga unammissutit assigiinngitsut arfineq-pingasut marsip 15-iat ilanngullugu unammissutaassallutik. Ullumi aatsaat aallartilluarpugut taava aqagu aqaguagulu unammissaa. Unammineq una allaniit allaanerulaarpoq. Ippassaanimi aallartikkamik qanoq sukkatigisumik ujakkaarsinnaanersut misiligarneqaqqaarput. Soorlu sukkaqatigisassatsinni nassaarniaqqaarput qanuuneq. Taava sukkaqatigisassatsinni nassaariarutta aatsaat unammillualissaagut. Jonna Maria Larsen ukiuni tallimani sisorartartuuvoq. Issittumi ujakkaarluni sungiusimaneruaa Italiamilu kialaartumi ujakkaarnermini pisarnermit sukkanerulaarluni aamma oqaluttuarpoq. Suu, malunnarpoq allaanerulaartoq. Kiattarnera aputaalu aqiusalluni kiannerani. Nukamartipajak, assaat! Ullut tulliuttut unammisussap pissangatigeqai peqataaninilu tulluusimaarutigalugu. Qamuuna nuannaarnarpoq nunarput sinnerlugu aallartitalluni alutornarpoq nuannerlunilu. Inunnut innarluutilinnut tapersersuineq timersornerullu inuiaqatigiinni pingaaruteqarnerata nittarsaannara innarluutillit OL-ertinneqartarneranut tunngaviupput. Aqagu Inatsisartunut qinersineq pissaaq. Taamaattumik partiit siuttui naggataarutaasumik maani KNR-ip aallakaatitsivianiit tassuuna nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit oqallitsinneqassapput, oqallitsitsisoralugu Thora Monrad Hansen. Silamulli ilimasaarut saqqummiunneqaqqaarallassaaq, saqqummiussoralugu Tara Mathiussen Lynge. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.